Wow, lihat teman. Widih, ada tumpukan mainan di sini. Wehehe, rupanya ini mainan berlumpur. Di sini sudah ada keranjang teman. Ayo kita kumpulkan satu persatu ke dalam keranjang. Setelah ini kita bersihkan. Wis, mobil Batman sepertinya. Kereta api sepertinya. Wis, unik sekali ini. Wadidaw, sangat kotor berlumpur ya. Wis, ada mainan hewan juga teman. School bus sepertinya. Gokil sih. Wah, sangat kotor berlumpur ini. Kita kumpulkan satu persatu ke dalam keranjang ya. Wis. Wah, ada bulat-bulatnya. Nice, kita masuk ke dalam keranjang. Wadidaw, kendaraan apa ini? Wehehe, besar sekali ini teman-teman. Kita masuk dalam keranjang. Wah, yang ini mainan tembakan sepertinya. Wadidaw, sangat panjang ya. Oke teman, semua mainannya sudah kita kumpulkan. Ayo kita bersihkan. Oh, sudah ada air bersih teman. Ini mainan yang kita kumpulkan tadi. Ayo kita bersihkan. Wis, berwarna kuning sepertinya. Kendaraan apa ini? Keluarlah Lightning McQueen. Wih, si pembalap liar ini. Wah, ada lagi teman. Wow, berwarna hijau sepertinya. Wadidaw, truk sampah. Kendaraan pengangkut sampah. Taruh sini. Wih, kita lanjut lagi ya. Nah, sekarang ini teman. Kita kucuk-kucuk sampai bersih. Keluarlah ambulansi. Kendaraan pengantar orang sakit. Wis, gokil ya. Wah, ada yang unik teman. Kendaraan apa ini? Wadidaw, sangat kotor berlumpur. Wehehe, bajai. Kendaraan India. Wis, 3 roda ya. Keren. Nah, sekarang ini teman. Wow, mobil truk molen. Oh no. Kendaraan penggiling semen. Wis, mantap ya. Nah, sekarang ini teman. Wadidaw, berwarna hitam sepertinya. Kendaraan apa ini? Keluarlah mobil Batman. Wih, sang pahlawan malam hari. Taruh sini. Nice, kita lanjut lagi ya. Wih, sangat panjang ini. Kira-kira kendaraan apa ya? Wadidaw, kereta api cepat. Wis, gokil sih. Nah, ada yang berwarna kuning dan berlumpur. Kita bersihkan. Kendaraan apa ya? School bus. Mobil antar jemput anak sekolah. Wehehe, keren-keren. Nah,
Nice, kita lanjut lagi ya. Wadidaw, wheel loader. Mobil penggeruk tanah. Mantul. Wah, apa ini? Wes, berwarna merah sepertinya. Wehehe, kereta api. Wis, tut tut tut. Keren keren. Nah, sekarang ini tuh teman. Keluarlah kompaktor. Mobil penggiling aspal. Wis, taruh sini. Nah, sekarang ini ya. Wadidaw, berwarna kuning sepertinya. Keluarlah mobil konstruksi. Eskavator beko. Gokil sih. Wadidaw, ada yang besar teman. Wis, penuh lumpur dia. Kira-kira mainan apa ini? Wah, sangat kotor ya. Kita bersihkan. Keluarlah motor GP. Wih, si pembalap ini. Keren-keren. Taruh sini. Nah, sekarang ini tuh teman. Wis, kira-kira mainan apa ya? Wow, yang ini si anak gajah. Wis, ada juga mainan hewan. Keren ya. Nah, yang ini wheel loader. Mini wheel loader. Keren. Wow, ada lagi teman. Wih, si Lightning McQueen. Si mantul. Wah, ada mainan hewan lagi tuh teman. Mainan apa ini? Si harimau Sumatera. Wis, hewan buas ya. Nah, ini yang terakhir tuh teman. Mainan tembak-tembakan. Wis, tembakan apa ini? Wadidaw, tembakan AWM. Wis, sangat panjang ya. Dan ada sniper. Keren.